Wokha bitor NH 61 te two lane rasta banale compensated land laga acquisition nimite committee para survey kura hisab February 1 phujor 7 baji para unauthorized structures khan hatabo koise. Wokha te January 29 para 31 tak tea packaging training program aru workshop kura toh khotom hoise. MLA Champai Soren ke Jharkhand laga nutun Chief Minister appoint kurishe. Outgoing CM Hemant Soren toh Enforcement Directorate laga radar te thaki kena giriftar hobole nishina thaka homoi etu nutun development ahishe. Parliament President laga address toh Prime Minister Narendra Modi nimite propaganda advertisement thakishe aru political speech thakishe koishe Congress Chief Mallikarjun Kharge para. Hello viewers, moi Masle Nyorutsa, apni khan sob ke NLTV Roundup News te swagat kuri ase. To itia bi khobor khan sai sabo. Dimapur laga Nyamo Lotha Road te Wednesday din drainage te illegally dukan ekta banai kena thaka dikhi paishe. Pradesh nala opor enaka dukan banai kena thaka khan ke hatabole Urban Development aru Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio para joa ba direct kura piche te bi enaka dukan chula dikhi ase. Etu opor NLTV para dukan malik ke khota kurishe. Dukan malik para koishe ki etu business toh ek saal opor chulai kena ahi ase. Ek saal upore hoise. Moi khan to etu sabi, etu gadha ase na, etu khan upor to banai kena ase to. Apni ke etu dukan yate banabole dukan allotment kun para dina ase? Ase, sahab ase. Jaga hi mati thakise na, etu karne koise ta apni banabi, thakibi. Acha, mane drainage laga upor te, drainage tu ta laga mati ase? Hoi, hoi. Tai laga mati ase. Apni laga sahab la naam tu ki ase koisile? Dhose Sema. To apni tai ke tax de na kinaka? Dada tu kotha kori kena ase hoile bi, dangor laga dada. Kita para bohibo koise? Bohibi, tu kon aise, moi kotha koribo eneka ase. Hoile bi ami khan janibo para tu etu dukan tu ek saal piche te tu thaka nai. Hoile bi etu dukan tu aji kali notun bana laga dikhi ase to. Phir banaise to ne, etu pochi jaise to bhal para banaise eneka ase. Moi poila para hi ase pillar etu khan na, etu karne upor to hali kena banai kena boha ase. To apni tu ini enaka free para bohi ase na kinaka? Nai, di ase, olop di ase niki. Tai khan koise power minister ase, poila thakise hoile bi etia nai to ajikali. Eneka ase. Etu bana to ek saal upore hoise. Moi khan to etu sabi, etu gadha ase na, etu khan upor to. Sob district treasuries aru sub treasuries khan January 2024 mohina laga tankha aru wage bills release kuribole Directorate of Treasuries and Accounts para Wednesday din janai dishe. Missing MPS khan nimite kun drawing and disbursing officers para clearance certificate paishe, tai khan ke dibole janaishe. Tankha khan toh sob e-pay bill para hi dibole lage, aru etu expenditure toh sub allocation amount dia ke par nukuribole lage koishe. Etu laga February 2024 mohina laga tankha toh Directorate laga hat para nutun order napa tak nadibole koishe. Chief Minister Neiphiu Rio para Union Minister for Women and Child Development Smriti Irani ke National Capital te Tuesday din log kurishe. X post kuri kena Rio janaishe ki women development aru minorities khan ke uplift kura mamla khan upor khota kurishe. Etu meeting te Minority Affairs aru Sericulture Advisor Imkong Mar bi shamil thakishe. Wokha te January 29 para 31 tak tea packaging training program aru workshop kura toh khotom hoishe. Event te local youths, local Wokha District Small Tea Growers Association laga members khan shamil thakishe. Participants khan toh interactive session khan te shamil thakishe aru tea packaging techniques opor practical training session bi thakishe. Taj Vivanta Guwahati te North East Startup Summit ayojan kura te choita Nagaland based startup para alag alag categories te award jitishe. Online Express Nagaland, Elando Services Private Limited aru Jack of Few Trades to incubation category te top 20 te shamil thakishe. Etu logot Nguri Organic Private Limited, Ahibo Private Limited aru Gracious Handloom to pre-incubation category bitor 150 majot top 25 startup te thakishe. Summit to North Eastern Council para IIM Kolkata Innovation Park logot mili kena Monday din ayojon kurishe. North East region te socio-economic development aru employment generation ke modot dibo nimite inclusive entrepreneurial ecosystem banabole laga bhabona para etu summit to ayojon kure. Assam Rifles pra Tuesday din Kohima te Phucha Tsimia Students Union Library laga renovation aru modernization karne saman khan distribute kurishe. AR para bookshelf, study table aru chair khan dishe. Enaka bhal kam kura toh AR Civic Action Program bitor kura laga ase. Longleng District te Tuesday din Deputy Commissioner Dharam Raj pra Nagaland Rural Bank Sakchi Branch ke inaugurate kurishe. Etu logot Raj pra district te ATM van ke bi flag off kurishe. Wokha District Public Ground te Wednesday din LFC Football Tournament 13th edition to khotom hoishe. Tournament Wokha District Football Association para ayojon kurishe. Z Brothers para Friends Club ke final match te harai kena tournament ke jitishe. Program te Youth Resource and Sports Secretary Anthony Ngullie chief guest thakishe. Ngullie para player khan ke bhal para khilibole koishe aru sob manu khan ke bhal para team khan ke modot di kena sabole janaishe. Field te gusi kena jhamela khan nokuribole Ngullie para match sabole aha manu khan ke anurodh kurishe. Etu logot alag alag sorkari service te sports personalities khan ke kam dibole koshish kuri ase koi kena Ngullie para janaishe. Elam crown ehe. Crown jelona. Ete lotha. Wobang ili. Elam motana elona khuri kike. Naga zuna kujela khuri elona kijejo elam moto. Shi taka. Osi ochung sana jo. Kamsiani bi taka. Nejama jo. Ekamana. Osi hoji tradition je eninga nandang, shinandang, purda yamana je. Tolia epalo, ede Lotha football history ji chakaro ze zena. Ede chonji Naga zulo chu eje emataro isia. Tsutimuri ha lama chu chu ga tolia. Sports policy to tsa mo tsunga ena kako mo tsunga eli mo tsunga esunga ta na so hujilo. Khuri jang tsuko na job opportunity eli employment tsuko na ha. Onte tsuko na percentage vayu tsuko na vacancy vayu tsuko na ha eli lang mo lang choda yamana. Kama hoji tsuko na nungori hangji ininga khuri mo anjo. Wokha District bitor National Highway 61 laga two lane rasta banabole compensated mati karne committee para survey kura hisab Deputy Commissioner Ajit Kumar Ranjan para Wednesday din janaishe ki Wokha te Thursday din phujur 7 baji para shuru kuri kena unauthorized structures khan ke hatai dibo force cholai kena. Manipur laga Imphal West aru Kangpokpi laga periphery area te Tuesday sham goli mara mari hui kena duijon manu murishe aru tinjon manu jokhom hoishe. Khobor hisab goli mara mari kura toh Kangpokpi aru Imphal West laga adjoining jaga Kautrak phale hoishe. Khobor hisab hadsa te ekta armed miscreants para bosti volunteers khan ke open fire kurishe koishe. Assam laga Barpeta district te Tuesday din 17 saal laga mota bacha ekjon para 6 saal maina ke alleged rape aru murder kura para giriftar kurishe. Police laga khobor hisab, maina ke Barpeta district laga Baghbar Mauri Pam te Monday din allegedly murder kurishe. Maina laga lash tu bosta ekta te accused laga ghor te paishe kuishe. Additional Superintendent of Police Mamuni Hazarika para koishe ki maiki ke namura age sexually assault kurishe. Accused ke local court te loi jaishe aru tate para juvenile observation home te pathaishe kuishe. Bacha arishe koi kena Baghbar Police Station te bacha laga khandan para complaint darj kura piche chhanbin kuribole shuru hoishe kuishe. IPC section 302 aru 210 aru POCSO Act laga section 6 bhitor Baghbar Police Station te case darj kuri kena ase aru etu opor chhanbin kuri ase kuishe. Lok Sabha chunav napunchia age Parliament budget session to Wednesday din shuru hoishe. Poila din President Droupadi Murmu para nutun Parliament building te duita house laga joint sitting ke address kurishe. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman para Thursday din financial year 2024-25 budget to house te present kuribole ase. Etu logot 132 opposition MP khan ke house para suspend kuri kena thaka para 14 MPs laga suspension ke hatai dishe. Prime Minister Narendra Modi led BJP sorkar laga dusra term laga etu akhri financial statement ase. Nutun Parliament te poila ba Lok Sabha aru Rajya Sabha laga members khan ke President Droupadi Murmu para Wednesday din address kurishe. Murmu para tai laga speech te sorkar para jua 5 saal achievement pa khan highlight kurishe. Nutun Parliament te poila ba address kura para khushi janai kena Murmu para koishe ki Amrit Kaal laga shuruwat te banai tu building te Ek Bharat Shreshtha Bharat laga fragrance ase. Etu logot Women's Reservation Bill pass kuri dia nimite Murmu para House laga member khan ke badai dishe. Congress President Mallikarjun Kharge para Wednesday din koishe ki President laga speech te khali Prime Minister Narendra Modi aru tai laga sorkar laga naam hi uthai thakishe. Etu toh Prime Minister Modi nimite propaganda, advertisement aru political speech thakishe koishe. President laga speech te employment logot jura eku khota koa nai koishe. Etu toh dukhiya manu khan ke phasabole laga document ekta thakishe koi kena Kharge para ilzam lagaishe. अपने शब्दों में और उनके जो भी कार्यक्रम थे, वो उन्होंने कहा। राष्ट्रपति जी का केवल मोदी जी का गान गाना और अपने सरकार की ओर से बनाए गए जो दस्तावेज थे, वो करना, यही हो सकता है उद्देश्य होगा। एक मैं बोलूंगा एक कि ये अभिभाषण जो उन्होंने दिया, वो एक प्रोपेगेंडा और एडवर्टाइजमेंट मोदी जी का उसमें देखने लगा और पूरा पॉलिटिकल था। इसमें कोई एक विजन नहीं था, लोगों को दिशा दिखाने का नहीं था, अपने शब्दों में। Jharkhand Chief Minister Hemant Soren para Wednesday sham Chief Minister laga post para resign kurishe. Hemant para resign kura piche ruling Jharkhand Mukti Morcha para Transport Minister Champai Soren ke nutun CM karne chunishe koishe. Enforcement Directorate para 7 ghanta opor huda hudi kura piche giriftar hobo nishina thaka moi Soren para resignation dishe. Health and Family Welfare Minister Bandana Gupta janaishe ki nutun oath ceremony lobole Governor ke binti kurishe. Rajya Sabha MP Mahua Majhi para koishe ki Surendra Raj Bhavan Bidhoi etia ED laga custody te ase, aru sob party member mili kena Champai ke CM karne chunishe. बात है कि हमारे मुख्यमंत्री जी ने निर्णय लिया है कि हम इस्तीफा देंगे, उस नाते वो राजभवन में आए हैं, राज्यपाल से मिलकर इस्तीफा देंगे और नए मुख्यमंत्री के रूप में हम लोगों ने चंपई सोरेन को अपना नेता चुना है, वो मुख्यमंत्री का हम लोग दावा करते हैं। बिल्कुल सभी विधायक अंदर जाना चाहते थे, रोका गया है, जब वो बुलाएंगे तो फिर जाएंगे। अभी तो हिरासत में है। आपने देखा होगा कि ईडी की टीम के साथ माननीय मुख्यमंत्री जी गवर्नर के पास गए हैं। जी, यही निर्णय हुआ है कि चंपई सोरेन जी को मुख्यमंत्री बनाया जाए। हाँ जी, देखिए, ये तो पूरे देश में ही है, इस तरह की स्थिति पैदा कर दी गई है भाजपा द्वारा। और जहाँ भी जनता द्वारा चुनी हुई सरकारें हैं जो भाजपा की नहीं है, वहाँ इस तरह से सत्ता पलट देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर हमारे पास संख्या बल है पूरी तरह से, सारे विधायक जो गठबंधन के हैं सभी साथ में हैं, सारे मंत्री साथ में हैं और सब लोगों ने मिलकर अपना मुख्यमंत्री चुन ही लिया है। माननीय चंपई सोरेन जी जो पार्टी के बहुत ही वरिष्ठ नेता हैं, उन्हीं को निर्णय लिया गया है कि उन्हीं को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। देखिए, सीधी बात। Wednesday din Parliament laga budget session shuru nahoa agot Prime Minister Narendra Modi para unruly MPs khan ke introspect kuribole koishe. Parliamentary proceedings te digdari dia MP khan opor Modi koishe ki jua 10 saal Parliament te itu MP khan ke ki suit kure tai khan itu kurishe. Hoile bi habitual offenders khan ke akhri session te introspect kuribole koishe. Modi aru koishe ki kun khan ini oppose kuribo laga nimite hi oppose kure. Itu khan ke kun para bi yad nakure. Kintu kun manu iman kara khota kurile bi debate positive aru meaning thaki kena contribute kure. Itu khan ke toh sob para yad kure koishe. कि जिनको आदतन हुड़दंग करने का स्वभाव बन गया है, जो आदतन लोकतांत्रिक मूल्यों का चीरहरण करते हैं, ऐसे सभी माननीय सांसद आज जब आखिरी सत्र में मिल रहे हैं, तब जरूर आत्मनिरीक्षण करेंगे कि 10 साल में उन्होंने जो किया, अपने संसदीय क्षेत्र में भी 100 लोगों को पूछ ले, किसी को याद नहीं होगा, किसी को नाम भी पता नहीं होगा, जिन्होंने इतना हुड़दंग हो हल्ला किया होगा। लेकिन विरोध का स्वर तीखा क्यों ना हो, आलोचना तीखी से तीखी क्यों ना हो, लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को लाभान्वित किया होगा, उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा। आने वाले दिनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा, तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारीख बन करके Prime Minister Narendra Modi para budget session agot media ke address kura homoi koishe ki chunav piche te hi pura budget to present kuribo. Chunav hoi kena notun sorkar bana piche te hi pura budget to present kuribo. Election ahi thaka homoi interim budget present kuribole to niyom ase koishe Modi para. आप तो जानते ही हैं कि जब चुनाव का समय निकट होता है, तब आमतौर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है। हम भी उसी परंपरा का निर्वाह करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपके समक्ष लेकर के आएंगे। इस बार एक दिशा निर्देशक बातें लेकर के देश की वित्त मंत्री निर्मला जी हम सबके सामने कल अपना बजट पेश करने वाली है। साथियों, मुझे विश्वास है कि देश नित्य प्रगति की नई-नई ऊंचाइयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है। सर्वस्पर्शी विकास हो रहा है, सर्वांग India bloc para bahar ulai ja piche Bihar Chief Minister aro JDU leader Nitish Kumar para India bloc opor aro ekbar khota para hamla kurishe. Kumar para Wednesday din koishe ki India bloc laga naam to itu nahoi kina alag rakhibole bloc member khan ke koishe, kintu kun para bi mana nai. Kumar aro koishe ki etia tak bloc para eku kam kura nai. Kun party kiman seat nimite larai kuribo itu bi faisla kura nai koishe. Itu khan nimite bloc ke chari kena kuntu party te poila thakishe tate jabole faisla kurishe koi kena Kumar para koishe. India bloc te etia tak seat sharing laga eku progress nai koi kena ilzam laga homoi Congress MP Jairam Ramesh para Wednesday din koishe ki alliance ekta te sob party para ekta awaz te khota kuribole lage. One sided faisla to lobole naparibo koi kena Ramesh para koishe. West Bengal te bi India alliance to eki logot mili kena chunav te larai kuribole bhabana ase koishe. Bihar laga Katihar shehar te Wednesday din Rahul Gandhi para lead kura Bharat Jodo Nyay Yatra rally te Rahul laga gari windshield ke bhangaishe. Katihar te DS College osor rally ja homoi manu khan para gari ke surround kuri kena thaka homoi etu hadsa hoishe. Bengal Congress Chief Adhir Ranjan Chowdhury para allege kuri kena koishe ki Malda laga Harish Chandrapur jaga te kunuba pehchan nathaka manu para convoy ke pathor para hamla kurishe. Wrestling Federation of India laga suspended chief Sanjay Singh para championship ayojan kuri kena nakli certificates bhag kurishe koi kena Olympic wrestler Sakshi Malik para Singh opor Tuesday din ilzam lagaishe. Federation laga suspend hua member para kinaka kuri kena WFI laga fund ke galat tarika para chulabole pare koi kena expose kuri kena Malik para Sports Ministry ke sawal kurishe. Enaka nakli certificates para aha din te player khan kam bisaribole ja homoi dukh pabo koishe. Former Pakistan Prime Minister Imran Khan aru tai laga maiki Bushra Bibi ke 14 years laga jail saza dishe. Case ekta te guilty pa opor tai jun ke bi saza dishe. State laga secrets khan leak kura case te Imran Khan ke 10 saal laga saza dia thik ek din piche te aru etu verdict to ahishe. Khan laga lawyer Salman Safdar para confirm kurishe ki Imran aru tai laga maiki Bushra Bibi duijun bi sentence hoishe. To viewers, etia ni khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.